Awu uyavakala leader. Ngifuna sibithe kuna nabantu basemafemini mani ngivukelwa lisinga lapha ebuhleni bayangishayela namhla lapha basebenzi bathe Zulu siyafa lekelela Makeba nithi nibulawa yini nini lapha emafemini bathe Zulu singena ekuseni nga7 lapha sathi ukuthi sishayisa ngabo 4 manje ke Zulu sesishayisa nga7 enesathi kusimashayisa nga7 kuba netimali letingetwako lapha lesiniketwa tona basifakele nje kubonakala ukuthi besebenta overtime kodwa nje nyalo bathi siphusha umsebenzi abasiniki lutho Zulu sikhuluma nje nyalo sikhona siphuma bangishayela ngabo past 7 ngikhona siphuma Zulu akunalutho asitholi nithi mina ngibuthi into yenye nifuna nginisite ngani bathi sifuna uba expose baze bakhuluma ngesilumbi sifuna uba expose Zulu sifuna batiwe nithi mina ngidaba expose niyaya yini emzabalazweni bathi ungayasikhathini eZulu ngoba kuhlala kubhizi la ngiyababeba ke mphathi kufuna sibameme labasemafemini lento lesiyendela bona ayisiya yaZulu ayisiyo yamagawugawu ayisiyo yamthandeni ayisiyazwe matha ayisiya abacede ayisiya abanibani le yawo wonke loluswati ebuthi asukhulume mhlambe liphimbo lakho litabalinze kakhulu ngoba lela Zulu uyathola ukuthi abaliva kahle ngoba banekhala bathi esezulu speak English manje mhlambe wena ukhulume iswati lesivuthiwe mnakethu ngicela ubebethele kubo bonke labasebentako bhuti indzaba yakusasa nalabangakhoni basupporte letimali bhuti bita abantu mnakethu. Siyabonga kakhulu Makeba. Njengoba ngisho emaswati kufuna aqonze Makeba ukuthi inkundla setifailile. Sifike nje lapha khona sisukuma singemaswati, sisukuma sifuma nalama MPs ethu ukuthi akahambe ayosikhulumela ukuthi sifune ama democratic reform. Ngeke ukuthi sesibonile ukuthi inkundla atikhoni kude inkundla lokuhle lokungaqhamuka kido. Inkundla system atiphume. So ukuthatha nje ukuthi nalabo laba mafamily lokuchitha nje kubasho Makeba ukuthi vele kude lelishinji lokushukubeteka laba kwendekako nje lemsebentini wabo kwendeka nje ngalokuthi letinkundla tikhona kubavikela noma kuthatha accountable labo labashukubetako labo bacashi babo labacashi babo bakwenda lokho nje letinkundla tiyabavumela lokuthi vele tibagcila kanje kuvele kusolo kwendeka minyaka yonke so kuba kuthatha nje nalabo labasebenza labacinzetekile ukuthi asambeni kusasa sile enkantolo soseka labahlonishwa bethu kumthandene nabaqede nalabo ke labangabe ngabacinzeteka kakhulu sabakhoni vele kuvela lenkantolo kuphela nje ukuthi hawu phela lo matiko lohleti lisekhaya lofisile kuwe emaswati cishe live lonke afisile kuvela enkantolo so ngaba nje kumvetela loyo 10 rand loyo 20 rand sawu ibela ndothi emadodza mina ngibambekile angikhona labo nje labathi babambekile eMakeba siyacela lokho ukuthi vele abawusupport lo mzabalazo ngaleto indleko bese kukhuluma nje kalaba basemafemini vele emafemu Makeba siyathi lokho ukuthi bavunyelwa ngileti inkundla system lokho ukuthi le minimum pay yabo ibe this low so ke kulisingakusho nje thina sithi abahambe kusasa bayosupporta labahlonisha labahlonisha bebakhulumela lokho ngalokuthi sebabone letinkinga letiningi letiqhamuka netinkundla ukuthi no letinkinga leti angeke tisotheke under tinkundla system letinkinga leti tinga addresseka kahle noma tinga addresseka kangcono under a democratic Swaziland. That is why base sesebathuma thina nathi sibonile ke simaswati ukuthi sesihlukubeteke kakhulu sesicinzeteke kakhulu kwetinkundla abahambe basicelele idemocracy abahambe bayokhuluma idemocracy ukuthi sifune idemocracy kwangikhani ke yase ke tinkundla njengoba start ukuthi tinkundla debacinzetele yase ke yabacinzetela bafake ematilongweni so nje kukuthatha lawo maswati la khona ukuthi even lonke siyacela kusasa kubona nje inombolo iphinzaphinzekile inombolo tijabise kakhulu nabo bahlonishwa bathi nabangena nje baye enkantolo bangene ngema high spirits babona inombolo titinenge ngephandle naye umhlonishwa Gawuzela nakabukela nje ama live feeds ku Democratic News yabona ukuthi cha emaswati aphumile vele emaswati namhla aphume ngetinkani
akusiko ke ukuthi simema belicembu thide noma bakuphi simema nje lonke liswati lelikhona noma ngabe liya affiliate noma li affiliate kepha nje lothina uliswati lothi yena nawe uyabona ukuthi labahlonishwa abahleli lilide lothi uyabona ukuthi emaswati vele angakhululeka ngademocracy siyamema sithi vele kusasa akenyuka ashone embabane sibuseka labahlonishwa bethu ucela konke bemagumbeni amane umhlaba ukuthi usasa nga-half-past 8 ekuseni sibe sesilapha bathi bangena nje bahlonishwa sibe sesigcwele lapha sishaya ingoma beve nalengekhathi kusaqhubeka lokhu lokuqhubekako lama-proceedings ale case beve ukuthi emaswati lengephandle abhizi ayayishaya ingoma kukhomba ukuthi siyabasapota but okwati lokho ukuthi loko labakukhuluma loko labakusho labakuhleleli ngekhathi labakuhlelele lokulide kepha thina solosimile sithi sinabo nayo isystem naye emswati abone ukuthi vele sabathuma labantu vele futhi simile kuloko lesabathuma kona ukuthi vele we want democracy now, we don't want it to be next year or anytime, we want it now. Labahlonishwa bethu sifuna baphumele ngebandle ngoba vele bebathunywa ngisi